Tamni bagi hingga ke sini tipra hasteo lai bumanati belai ke ore pore nangroi sungno thungui tongkha aboni bagi belai ke wanama singsa sung tabo yapri chung thangui tongo sung belai ke Rabindranath Tagore na sung respect Bir Chandra Manik kone amalo umakanta school na chengi demani thiaba asuk kheba suru nuna ba chaitanya bagui sungre marina kichwe parna bagu chaitya ulangmani boni yapri na kusung maya thiaba Kubun borok ni mang thong sunu khake aibu ma basi sungklang mo thangnai aboni bagu na tuntini laibu mano je sungklang bala ku kontubu chonano ja haja suba sukne sungteni tongni tomar bagi ke sung chi laibu ma sikerin gese ke prashna dhasa sabal box ni sung sabak sa jata sung box na tamani ama chini laibu aboni bagu no khabar ni ta kunta bukshon sunna jagala sungteni 감사만 그래 나시터만이 거기 시스템이 문이 벌어 가서나 성파이 아버님 밖에 빨리 어자라서 그 사고를 따는 그 복스잖아 그래서 막 소리나요 기사 파생이 사더라 Sisa lain orang hip lain na, takut kan? Sisa lain orang hip lain na. Sini borong kenang, borong salsa sanaya, hamdina se, jengna mitir nani bagai, bosor, jeng je norok pai famlok jang mani, amo tai besik jor pai famlok jang na tongko, jeng mandai tipra mothani, enggai, mang thong kai nai mana jeng. Bekha baya, koboi thayoi. Siapa ni mangkong rezak, tay rezakha cini cina astobolo bo, tay khorsa ni je kubin hani borong no oro tuboi je mangkong songmani amor no ku jeng wana mai sengjago. Omo hai khita jeno otirprani jeno mitirana naitong cin lai buma huna naitong jeno skamana naitong amno kirunya tini jeng mandai te bramo thani ngai tay central ni jotto adung song phaijago ro bongno jeng go thumoi jeng oro kaisa go himboto khimlaika asubai thaglak jeng khana tesa khumlungo haino hai jeng go tesa protest rally khlaipinai am mangthong jeskabano jeng aroni nornani bagai jeng jeskabano jeng nagai je mansak jeng coba khlainai amon bisingte jeng mangthongno jeskabano jeng aro kainani bagai ba songnan bagai jeng joraria asubai thagya kai jeng omo sudo oro simiya kumluk simiya sara tripura jeng chini tipramo thani gai jeng amono birodita khlainai chini laibumano hunyai ba sugamanani sokumanani je borok chaitok tomani jeng amono belai belegino bukhabai condemn khlayo amon